Tsoom phooj ywg na, ntawm no yawg nqa nqa hnab los seb laib tsi. Puas laib tsi? Laib tus maj. Puas loj? Laib tus maj. Phooj ywg peb coj nej mus saib na. Laib tus maj no na. Maj daj na tus no. Saib na, tsoom phooj tsoom ywg na. Laib tus maj daj no. Ub, tus maj daj no. Cov me nyuam mag qhaub ces ntes thaij tsis laib thaum ntawd na. Nyooj tiag, phem tiag mas. Ntes tsis laib thaum mag mag ntawd. Thaij laib thaum ntawd ces yeej yog ib qho zoo saib tshaj thiab na. Hmo no ces kuj yog tias mag ib tug nploos thiab tiam sis dim lawm na, dim ces tsis, ib nyuag mus lig zog ces tsis laib no, zaum no twb yog 5 moos kaj ntug lawm. Ces peb mus lig dhau thiab ces hnub no no yeej xav tias xyov puas laib thiaj tsis mus xyuas ces thiaj dim lawm lauj. Maj no dim lawm ob tug loj, dim ob tug, dim ib tug nploos thiab ib tug maj thiab na. Maj ces tus no mas tsoom phooj ywg, me nyuam xwb tus no, phem tiag tiag na. Thaj tsam ob hlis ib hlis. Tus no tej nyuam qhuav tsis tau ntev no xwb na, tiam sis mag ib tug xwb cov tej ua hlua txhais tag cov mag na, ces nws los dawm laib xwb na. Yog hais tias npaj siab saib dua lwm daim thiab lwm zaus na, tsoom phooj ywg na. Nej saib na, nej saib yog qhav qhav thiab caum kuv peb thiaj mus saib laib qhaub ua ntej na. Nej sib pab txhawb nqa kuv nej thiaj pom peb pem cuab qhaub rau ub rau no na, tsoom phooj ywg. Yog li ntawd, xub no ces peb tsuas cuab los li no xwb. Soj qab saib rau lwm daim lwm zaus, lwm niaj lwm zaus peb rov qab mus cuab dua na tsoom phooj ywg na. Ntawm no peb yuav muab tus maj no, tsoom phooj ywg na, peb yuav muab tus maj no daws na, daws hlua. Yuav ua cas no, maj ces maj los tsaug zog no mas. Muaj ib tug pas los mus dim txoj hlua ces, muaj tus pas los peb dim txoj hlua rau peb, yog txiv ib tug pas nqe loj los muab taub hau nias rau hauv peb daws tsuag xwb. Nkawd na, ua nyuaj ntho nkaus caj dab hauv, nyob nraum no ntho hnab hauv no, nyob nraum no ntho hnab hauv no ne, nws twb tsis co, nws twb tsis ua cas ne, tuav lawv caj dab tuav. Maj daj cov tij sawv daws, ib tug maj loj loj xwb na. Maj zoo nkauj tiag tiag. Yog li ntawd, soj qab los saib na. No na, peb yuav muab daws hlua tam sim no na. Tos tos, pa, nyoos tiag tiag. Muab niag pas mas tib taus tib taus sab. Nws twb ua qub npua tas txiv. Saib na tsoom phooj ywg, tsoom no peb muab daws hlua lawm. Kuv pem muab tus pas koj phua. Maj no yuag yuag yom, cov no yom. Tsis tau rog. Cov no tsawb. Saib no peb muab ua kiag no na. Saib tsoom phooj ywg na. Maj ne tsuag tsuag zog yom. Khov khov. Tuav hlo caj dab, tuav hlo caj dab hauv ib mas tes. Ob sab tes thiaj tsis tshee. Nthos nkaus nws ko tw ces tuav kiag taub hau. Cia li cev tes pas nyem los hauv hnab tsaj. Yog kuv twb tias kom cev tes nraum no mus nyem no. Pas nyem hauv, pas nyem hauv xwb mas. Sab tid lawm nyob tid no. Tsis ncaj puag tim no. Saib. Ua tib zoo qhav qhav xwb. Saib na, nrog peb sawv daws saib peb ntes kuj nyuaj kawg me. Ua kom lub hnab kom xoob zog lawm hauv nkawd. Sab tid lawm. Tsis yog, dhau lawm, dhau lawm. Tes koj, tes hov koj. Laib kiag no, yog no tawv kua. Peb saib na. Ntshai kuv twb muab tuav no. No peb sawv daws saib. Tib tsis ua no tod ces nws qhov loj loj. Muab tshuaj los pleev tso yog. Tsis pais tso Hmoob niag. Muab tshuaj los pleev tso. Pais tsis pais muab loos phob pleev. No, ib tsoom phooj ywg no, zaum no peb yuav muab pleev tshuaj na. Saib tes no, peb yuav pleev tshuaj, pleev kom ntau ntag tsis. Peb pleev tshuaj rau sab tes ua yug. So tso rau tej ntiv tes koj, so kiag tej ntiv tes ntiv taw. So puag nram ntiv tes ntiv taw tib si, ntiv tes. Muab tso kiag rau hauv no, ze no laib lawm. Pleev laib tshuaj lawm ces ze no peb yuav muab khi hlua. Kaj ntug tag kis peb yuav mus tsev so qab saib rau lwm daim lwm niaj lwm zaus na. Tiv tam nej thiaj pom na tsoom phooj ywg na. Mas ces li no tsoom phooj ywg na.